so eine Bombe, meine Station hat, das habe ich auch gehört. Thanks. Ma tegelikult sellest oli kasu isegi. No ma väärisin seda, ära nussi nüüd, aja jalad alla korrad. Sa oled ikka muud. Tule, ma mõtlesin, et ära kutsud sind seda pitsat sööma reist. Tule, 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 no! Kuule, kas see töötas või? Kas see kurad... See mutted ei... Jaa, ma ei saanud sisse ju kurad kuidagi. Jaa. Lol. Kurad, ära...